Un reportero captó el momento exacto de una explosión durante un gran incendio en una fábrica de químicos en Melbourne, en Australia. Ahí fue ese momento que le menciono. 180 bomberos con 70 camiones llegaron a ese lugar para combatir estas enormes bolas de fuego que se formaron. La columna se podía ver a kilómetros. Decenas de personas fueron desalojadas para evitar su exposición a este humo tóxico. Afortunadamente no hubo heridos.